Bir avtoko'lik barib olasın, bir avtoko'lik kelib olasın. Hareket jasa palvon. Mana. Barib semyorka, qaytuv semyorka. Alloh umid bersin ag'ayim. Barib petyorka, janusib жүрмеңіздер. Barib petyorka, qaytuv semyorka. Hareket jasangizlar palvonlar. Yana tartsa ko'ngilda berrag'e. Ya abay bolingizlar, palvonlar abay bolingizlar. Yenkey Baxtibay palvon üstündesin. So'rov palvon abay bol. So'rov palvon abay bol. Jayovlar abay bolingizlar, jayovlar abay bolingizlar. Jayovlar endi sizlardan o'tinish. Kenja kim bayroq tursa Sashok. Hurmatli qadrmanda qo'noqlar, qadrmanda ag'ayim, barchangizga o'simtay to'y chug'usti bo'lsin. Mana bugungi to'y barchangizga chug'usti bo'lsin ag'ayim. Mana aman esen tarqasin deb jatsa tursa Xudoydan mana Allohning mekani Mekka Madina nasib etgan. Bizning Kanalbay G'aji ko'kemiz 75ning mana to'rin ko'rib yatgan azamatning biri, mana baqqarab qidir darg'an, keramatday mana shahrinday ketsang iymonning iysi anqiy ketadin. Kanalbay G'aji ko'kemizning o'sinday ko'kbar to'yi barchangizga chug'usti bo'lsin ag'ayim. Baga usadi, irish chug'usadi degan o'sinday to'yning mana barcha kuvasi bo'lingizlar. Ko'kbar yerda Yenkey palvon. Tuz arayda. Bağlan palvon mıqti bol mana. Baylab jatma, baylama. Bağlan baylab jatmanglar, avrab bo'lmanglar mana. Baylab atgan joy ayda bağlan palvon, ko'rib turmiz to'badan mana. Nishonbek Qaji Aqsaqalding mana. Ati bilan bo'lsa kerak deb turmiz. Palvonlar mıqti bo'lingizlar. Palvonlar mıqti bo'lingizlar. To'mengi Mariyani, O'ymavutning Tomasi, qash. Jarmeni Bag'lan palvon meni bosib ketgan. Mana bizning Kanalbay G'aji ko'kemizning ulkan balasi, janag'i budan o'tgan oldindagi 9'li Nurmaxon agamiz barib keluv qilib 2 tuya 2 tay 2 qo'y 3 serke, 2 tuya 2 tay 2 qo'y 3 serke salim tikkan bo'ladi mana Nurmaxon agamiz. O'sidan oldingi salimni Nurmaxon agamizning salimi deb bilesizlar ag'ayinlar. Ko'kbar ko'tarilib ketdi. Palvonlar mıqti bol. Qurban. Berdi Quloq Saqalding balasi. To'yxonadan Muxtar ko'kemizdan bir avtoko'lik semyorka, bir avtoko'lik mening qasimdagi Irisqali inisidan petyorka. Palvonlar abay bo'lingizlar, jayovlar endi oxirina kelganda Xudo xolasa mana Alloh o'zlaringizga obro'y bersin. Mana jayovlar yerda yurgan jayovlar abay bo'lingizlar. So'nggi salim Xudo xolasa mana so'nggi salimga To'mengi Mariyaga Ko'kbarda bosib ketgan, Jarim Mariyaga deyin bosib ketgan ko'zimiz ko'rdi. Mana Sayram audani, O'ymavut avul mekanining turg'uni, ataqli palvon, Erkinboy palvonning balasi, Bag'lan palvon 7-salimin bosib ketgan bo'ladi. Xudo xolasa mana 6 salim salgan Bag'lan palvonga to'yxonadan 20 ming tenge priz bor. Bag'lan palvonning bavurlari kelingizlar mana. 20 ming tenge bo'lmasa 30 ming tenge qilib beramiz deb jatir mana. Bag'lan palvonning bavurlari bo'lsa kelingizlar Xudo xolasa mana.
Özüne veremiz, özüne. Bağlan palvan, senin Xuda kalasan meni töbeden, töresiler halkasından düşken, osunuz bizge 30.000 tenge prizimiz var sağan 6 ret salgan Xuda kalasa. Bir kol soğuk koşamet de koyunuzlar ağayınlar. Bilek. Kavgalar koşpardı. O ağayınlar, meni. Bilekti de yürekti. Osындай bir tuvar azamatlar elimizde köp bolsun ağayın. Elbasımızın aytığı boyunca egemendi elimizдің көк bayrağının желбірегенine 25 yıl meni qadam tolup biyilgi жылы Xuda kalasa meni elimiz körkeyip jatkan emes be ağayınlar. Былтырғы жылы көrdіңіздер Қазақ хандығының 550 жылдығы тойланып, egemendi elimizin meni 20 жылдық ассамблеясы тойланып жатса, biyilgi alдағы жылda Xuda kalasa meni egemendi el bolup көк bayrağımızın kökке желбірегенine 25 yıl tolup jatır. Bunu da eskerip ağalarımız toylaytın bolamız ağayın. Xuda kalasa el bolup еңсеңizde tiktip armandagan asqaq el ekenimizde elge көрсетіп жатқан el başçımızın aytığı boyunca erteң meni 2030 жылы damıgan 30 elдің қатарına қосылып көк bayraқты meni желбіретіп elge mine el bolup yer bolup birge götereyik ağayın. Bilekti de yürekti osындай meni el aralap el silap жүрген palvandarımız, at begilerimiz elimizde köp bolsun deyimiz ağayın. 26. Navruz ayının 26. жұлдызы күні Түлкібас ауданында 26. жұлдызы күні Түлкібас ауданында бір күндік көкпар той өтеді. Оның той иесі 10 миллион теңге, 12 автокөлік, Құда қаласа мені 10 тай 10 түйе тігіп жатыр. Той иесі Тимур Мырза. Естімей қалдым демеңіздер, спорт шебері, өздеріңіздің араларыңызда атбегілік қылып жүрген азаматтың бірі Тимур Мырза. Ал енді міне облысымызда ойбалар орны бар, белгілі кәсіпкер, іскер азамат Жақсылық Мырзаның тойы болады. Наурыз айының міне Құда қаласа 21 жұлдызы күні ол да Түлкібас ауданында өтеді. Екеуі де Қума мәре болады ағайындар. Арыс қаласына өтетін болсақ, ертең міне осы айдың 12 жұлдызы күні Қосманбетовтер елге міне жақсаты жария болған Құлшығаш елінің тұлғалы тумасы Нұржан Мырза дүниеден өткен әке шешесіне қала берсе Мейіржан бауырымызға арнап ас береді. Көкпары Қума мәре болады, салымын бара көресіздер Құда қаласа. Наурыз айының 19 жұлдызы күні Арыс қаласында Астана мейрамханасының егесі Кенже бауырымыз мына атбегілік қылып жүрген ел аралап жүрген Кенже бауырымыз бір күндік көкпар береді. Құда қаласа 2 миллион теңге өзінен шығады. Шақырамыз ағайындар. Қараталда ертең көкпар бар екен. Бұл. Кейін айтасыңдар. Төменгі Марияны хабарла, Талғат ел құлақтар болып тұрсын. Талғат Төменгі Марияны рацияны бір қозғашы. Талғат Төменгі Мариядан хабардар болып тұрсын. Жігіттер, мінерге келіп сендердің бейт тұрып, аяқтарына табандары тіреп тұрғандар ұят қой, барсаңыздар шаржаға. Енді Құда қаласа табандарыңыздан тік тұрғанда екі дүниенің қызығын көру нәсіп етсін. Баруын, Нышанбек Қажы Ақсақалдың атыменен, Төлеш Ақсақалдың баласы, Сайрам ауданының тумасы, Жаңа Талап елді мекенінің тұрғыны, міне Бақтыбай Палуан, Көкжал есімді атыменен тастапты Құда қаласа міне. Бір аты басып кеткен болатын, бір аты салды, салыма қол жеткізді Құда қаласа. Еңкей, әрекет жаса Палуан, Баруын, Мақтаралдың мақтанышы Абылай Палуанның атасы, Нышанбек Қажы Ақсақалдың атыменен, Нышанбек Қажы Ақсақалдың атыменен Бақтыбай Палуан тастады. Көкпардың Нұржан Палуан ба дейін басып келе жатқан. Есімхан Палуан мықты бол. Міне, бәрекелді я. Өзбекстан Республикасында өткен ғасырда көкпар шапқан Есімхан Палуанның міне атына қойылған қазіргі таңдағы шанышқылы Есімхан Палуан міне. Шанышқылы Есімхан Палуан ат кімдікі білеміз.
Nurxan Nurxo'jayevning Bayqasqa esimli atmen tasladi, xudo qalasa meni. Uruvi Oraz keldi. Uruvi Oraz keldi. Ko'zdan ketgan men ko'ngildan ketpeydim. Nurxan Nurxo'jayevning marhum ag'asi meni Bekbota ko'kemizning ati menen tömengi mariyani qaytuun Şanışqılı Yesimxon palvon tasladi. Ey barakeldi. Kel Yesimxonim meni. Palvon meni qaytuun Nurxo'jayev marhum Bekbota ko'kemizning ati menen Barun Nurxan ko'kemizning boshchilig'indagi Yesimxon palvon tasladi Nurxan ko'kemizning ati men. Barun meni Nishonbek Qajaqsaqalning ati menen Жаңа талаптың тұрғыны Бақтыбай palvon tasladi. Xo'sh, sog' salomatda to'yda jo'lg'ay ag'ayin. Yaxshilikda ko'rsayik. Xo'sh, keldingizlar ag'ayin. Xo'sh, yetingizlar elda.